Amarere amene timakonda kuiphwanya-phwanya. M'dzina la Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero pa programu ina pano patilankhule na Ambuye amene tikupitiriza kusinkhasinkha nkhani ya nyengo ya Lent, zochitika zake komanso kuyesetsa kuna kuti tiukonze moyo wathu kuti ukhale moyo wabwino, kuti pamene tidzachite chaka cha Pasaka tidzachite chakacho tili ndi mitima yoyera. Mu programu yapita timafotokoza za chifundo cha Mulungu, ndipo chifundo cha Mulungu chimatikumbutsa kunena kuti ndife anthu ochimwa. Takhala tikukamba za nkhani ya machimo amene timawachita, amene amatilepheretsa kuti tikhale pamodzi ndi Yesu Khristu, kapena amene adapangitsa kuti Ambuye Yesu Khristu afe pa mtanda paja, imfa yachisoni, imfa ya manyazi, chifukwa choti inu ndine tidachimwa. Choncho lero pamene tikukamba za nkhani ya machimo, pafuna kuti tiganizire za mtundu wina wa machimo amene timakonda kuyiwala, sins of omission, zinthu zimene ndimene kuchita ndipo zimene ndikulephera kuchita, ndipo pa nsembe ya misa iliyonse timazikamba zimene zizi. Mu Catholic theology tikamakamba za sins of omission timakamba za machimo amene poyamba ndiyama pa Chizungu, the deliberate failure to perform a good action that one is obliged to do. Deliberate failure ndiye kuti kuchita upanga plani kuti sindichita. Pamiseri timana kuti ndachimwa kwa timana kuti pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita. Ndi amenewo ndi pakusachita. So it's deliberate. Kuti pangolife ngati chisini ndi kuti dala. Kudziwa ndi kudziwa. Zonena kuchita ndi kuzidziwa. Zosanena kuzichita ndi kuzidziwa. Koma ndi kusankha dala. Every sin of course is a choice. Koma paona kuti it is a deliberate failure to do zimene ndena kuchita. So mu Catholic theology ikutiona kuti mwakitsanzo kubwera mu katekisimu wa Chikatolika, I think ndi namba la 1853 pamene mapeza nkhani imeneyi, Catechism of the Catholic Church 1853. Kodi zinthu zake zili ngati zitizo. Number 1, neba wanga akusowa. Ine ndikudziwa ndithu kuti uyo akusowa. Ine nkusankha dala usatithandiza. Kusankha ndithu dala. Ndizoona kuti neba wangayo olo mzangayo akusowa. Even tikapita ku school ine ndimaganiza so this is applicable. I know my friend is struggling with a particular subject and I'm so good at that subject. Ndimachita bwino kwambiri subject imeneyo. And I know kuti my friend is struggling. Ndikusankha dala osamuthandiza. It's a sin of omission. Because by our nature ngati anthu we are created kuti ene kuthandizana. By our nature ngati anthu we are created kuti monga Mulungu amatithandiza, adatimvera chifundo, adatumizira mwana wake, because Mulungu adaona kusoweka kwathu, the need, my need, our need, kuti tipulumuke. That's why he sent his son. Deliberate choice of God. Choncho ineso ndikasankha dala osafuna kumuthandiza mzanga wosowa, neba, ndiye kuti ndikuchimwa. Somebody can ask the very question, maybe the Pharisee or the scribe, adafunsa Ambuye Yesu, who is my neighbor? Ndipo Ambuye adapereka example ya the good Samaritan. Wansembe adalambalala, mulevi adalambalala, chonsecho amaoneka kuti munthu uja was in need, was in pain, koma anasankha dala kulambalala. Apo ufuna kukwaniritsa malamulo, nkamugunda munthu uyo ndizidetsa, therefore ndimusiye ndizidetsa. But in so doing, they neglected life, moyo. Janani apo yangale kuti mphatso ikulu kwambirija anapanga neglect moyo. It's a sin. Kulamba kumene adalambalala kuja adapangira dala. They did that deliberately because they knew what they were supposed to do. Amadziwa zimene amakuchita koma adasankha dala usachita. Sins of omission. Iyi inaikhoza kukhala chani? Neglect of duties. Zinthu zimene ndena kuzichita, ntchito zimene ndena kuchita.
Mwachitsanzo, ngati ndine wansembe and I neglect to do my priestly duties, it's a sin. Ndinu Mkhristu, mukanadala osapereka mtulo, mwachimwa. Because it's a duty. To pay mtulo is a duty. It's not a luxury. It's a duty. Ineyo as a priest, visitation to the sick is a duty. Unless circumstances zandivuta. Koma ndi ntchito yanga ineyo. Because that was what Jesus did. And I am at a Christus, another Christ. Therefore, there's great need yoti ndichite zimenezonso. Neglect of duty. Anthu aja timangopita kuntchito kwa majaketi. Kapena kupita kuntchito kumakangosoka masweta. Kapena kupita kuntchito busy kumangocheza ndi anzathu. Instead of machata boxes. Kubwera kuntchito chende kuti awalowera ku akasokoneza koyo, likamata tsiku pese kunena kuti ntchito imene mwene kuyigwira sudagwire. Komanso kwasokoneza ntchito ya anzathu. That's neglect of duty. If it's the government job or duty to take care of its citizens, ngati sakuchita, it's a sin. It falls on who? Where's the government? It falls on the individuals who are charged to do that duty. Tikabwera ka mulilongo mwathu muno, garbage everywhere. Koma chosecho tsiku ndi tsiku asite amatolera misonkho. Neglect of duty. So those are charged is they are committing a sin against the people. Ma city rates anthu akupereka. Look at the conditions of the markets. Bad. Even kwa mangero limese kuti naketo kongola mtown muno kandi mulilongwe muno kandi ku Blantyre kandi M1 iyo. Pali zabwino timenda kumanena kuti these are good things. Koma tione chichitika nchati. Those same beautiful roads aende mumela dzima udzu musewu zimatopedza mvula zili posepose. Neglect of duty. It's a sin. Ineyo ngati Mkhristu ngati Mkatolika ndikudziwa kuti ndimenera kukalapa ansembe ali available. Koma ineyo ndikanadala ndikusiya dala usafuna kukalapa. It's neglect. It's a sin. It's omission. Chifukwa sendena kuchita nsembe ya misa ndili ndi mtima wakuda. Ndiye mochita nsembe ya misa mtima wanga uli woyera. So if I deliberately choose kuti nesti ndikalapa, it's a sin. Mwendo kupanga commit. Choncho tikamapasa sins of omission. Ndi machimo ena amene aoneka kwambiri dziko lapansi today. Umunthu udatha. Ndimakumbukira nyimbo ina yake ya Malemu Lucius Banda. Jamanda kuti masiku amakedzana anzathu akamalira anthu kuti madzuko akathandiza. Look at today. I suffer. Ziwiti mani atole. I suffer. Masiku amakedzana timatali concerned with zochitika za mwina banja la anzathu. Kuti kumene kuchata akuoneka kuti tu zawavuta. Alibe chakudya. I suffer. And yet I have things. I remember one interesting thing that used to happen in Tiriana. This neighborliness metu kunena. I want you to reflect on it. Amaona kuna kuti mwana akulira kuza kuti kunyumba kwa uje kuja ife kwathuona kundoza masamba kunyumba kwa uje kuja aphika nyama. Amatharu kumutuma mwana iwe pita kwa uje akakugawire ku msozi wa nyama. Amapita nthuka pita msozi wa nyama kudzampatsa mwana uje. That was how good it was. Koma lero njala kumona kuti akufa ali ndi njala. Mwana wawo uja kunyumba kuja kulibe chakudya china chilichonse. They have got toddlers. Tiana. Tikufa tiya pamene fe ana athu zambirimbiri zakudya. Mukatera dzina dzokataya. It's an omission. It was my duty to help, to assist, to preserve life. Koma ndalephera. So these are sins of omission. Choncho ife tikamakamba nyingo inali ntino kani ya machimo kuti Mulungu ndodzaza ndi chifundo. Mulungu adaona kuti anthu amasowekera ujeni. Timasowekera mpulumutsi. He sent. So that's a very good example. Look at Jesus. Wadyetsa anthu 5,000. Kera kuna kumatu anthu awalefuka ndi njala. Akapita akabwera mmakwawo akozogwa pa njira. What did he do? He did something. Kwapatsa chakudya, multiplication of the loaves and the fishes. Mulungu Ambuye Yesu atatipatsa living examples of why we should avoid sins of omission. Koma ife ngati pali china chimene chikuchitika kwambiri today, these are the sins that we are committing. Sins of omission.
neglect of duty. Komanso avoiding responsibility. Kanime ni ntchito yanga, si yanga atwini. Does it have to be your ntchito kuona kuti there's a blocked pipe yopanga koze havoc munsewu, anthu ambirimbiri kai slip and fall, even our elderly? Si ntchito yanga, ni ntchito ya asite imene. You mean you don't have that responsibility? Kuona kuti munthu akudula ma street lights, tudziwa nthu kuti ndauje, koma samanga report ku police. It's neglect. Abdication of responsibility. Kukana ntchito yako. Kuona chikunena kuna kuti ineyo ngati citizen wa dziko la Malawi, ngati citizen wa mpingo wa Katolika, chitseko cha mchalichi is been left open. Ngati ndimatseka ndineyo. Ndiye mmene mukabedwa zinthu, all of us suffers. Neglect of shunning responsibility. Kuona kuti ine ngati Mkatolika, anawa atilitosewa timene kuwaphunzitsa. Lero aphunzitsawo sadabwere. What do? We had behind water. It's not my duty. It's not my responsibility. Aphunzitsawo akati kumene alipo, aphunzitsawo atilitosewa alipo. Lenten season ikutuza kuti sins of omission ndizina mwa machimo amene kuchita kawiri today. Ndipo ife ngati Akhristu ngati Akatolika ndi responsibility kuonetsetsa kunena kuti ma sins of omission tiwasiye, tiwachotse. We should begin to understand. We should begin to see. Tiyambe kuona kudziwa kuti tchimo limene timachita pakusachita zoyenera tilipe. Mungandanena kupereka mtulo is a duty to any Catholic. Ndi duty. Udzapita ku nsembe ya misa pa tsiku la Mulungu ndipo masiku oyera. Osapita ku church is an omission because it's a duty of every Catholic. Ndi malamulo amene aja Ecclesia. Neglecting of it ndikuti ndikulephera kuchita zimene ndakuchita. Ndipo timanena sona kuti chani ndidzandira sakramenti lakulapa chaka chilichonse, dzandira ukarisia chaka chilichonse pa nthawi ya Pasaka. If you don't, it's a neglect. It's an omission. Ife ngati Akhristu ngati Akatolika tazite timene kuona kuti how much time do we have to do our own things and how much time do we have for God? Mwana kuti even kuchechi kumene anthu mande koma nde mapemphera kumatalika bwanji? It's one day, tsiku limodzi lokha, 1 hour kapena maximum 2 hours. Koma nditu imene iwe yaitali zedi just to be in the presence of the Lord. Ndi yaitali tu zedi imene pamene I'm spending 8 hours drinking. Kwa ndichita chanseru cha mtundu wanje amene I'm spending 8 hours just chatting. Koma ndikapita ku church 1 hour 30 minutes. Yaikulu zedi, yaitali zedi imene yo. Tenera kuzindikira ifeyo kunena kuti sins of omission ndere mwa machimo akuluakulu amene tikuchita today. Ndipo ifeyo tindi ntchito, tindi udindo wokumbuka una kuti we should not omit the things that we are supposed to do. Kodi inuyo kapena ineyo ngati Mkhristu ngati Akatolika, machimo amene wawo a omission moyo mwathu sadachuluke? Tufati mpemphe Mulungu atipatse chaulere chapadera chozindikira kuti machimo aliwonse amene timawachita tiwalape kuti tipathanire kwathunthu ndi Ambuye Yesu nyengo ino ya Lenti kuti tidzauka naye pa tsiku la Pasaka. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.